Chers amis de partout, je vous salue tous. Je dis à mon pote 14 expressions anglais pour vous que vous avez besoin qu'on ait pour capable faire progrès. Nous disons merci à tout le monde qui a suivi nous, merci à tout le monde qui peut être plus là ou sous photo moi, qui est abonné avec sur TikTok et qui est abonné avec moi avec Ronnie Janvier sur YouTube. Pour nous capables toujours créer contact. Merci à tout le monde. Là, vous finissez regarder vidéo, vous pesez petit cœur, vous faites le vin rouge. OK, qui ton petit commentaire, faites-moi connaître comment vous voyez vidéo. Et puis qui pesez petit bouton carré à faire le vin jaune. Alright, 14 expressions anglais que nous allons apprendre aujourd'hui. Let's go! Are you ready? Let's go. Give me a kiss. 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 Bam yon baiser. Rêve yon baiser. Give me a kiss. Give me a kiss. Give me a hug. Give me a hug. Give me a hug. Give me a hug. Embrasse-moi. Give me a hug. Give me a hug. Give me a hug. I want a handshake. I want a handshake. I want a handshake. I want a handshake. Bubbler man. I want a handshake. I want a handshake. Can you scratch my back? Can you scratch my back? Oh, can you scratch my back? Can you scratch my back? Can you scratch my back? Ou ka gratte do? Can you scratch my back? Can you scratch my back? Can you comb my hair? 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 Caper un cheveux? Can you comb my hair? Can you comb my hair? Go wash your feet. Go wash your feet. Go wash your feet. Go wash your feet. À laver pied. Go wash your feet. À laver pied. Go wash your feet. À laver pied. I have to use the bathroom. I have to use the bathroom. I have to use the bathroom for my little toilet. Oh, I have to use the bathroom. I have to use the bathroom for my little toilet. I want to do my nails. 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 From Bezwen Konnen. From Bezwen Konnen. I want to do my nails. I want to get a haircut. I want to get a haircut. I want to get a haircut. You want to get a haircut? I want to get a haircut. Moi, je vais couper cheveux. I want to get a haircut. I want to shave my beard. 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 Do you have change for $10? Do you have change for 10? Do you have change for 10? Do you have change for $10? Est-ce qu'on a changé $10 pour moi? Est-ce qu'on a changé $10 pour moi? Do you have change for 10? Do you have change for 10? Do you have change for $10? I am broke. I am broke. I am broke, man. I am broke. But pas gain l'argent, même à danser. I am broke. I am broke. But pas gain l'argent. I need a job. I need a job. Do you need a job? Do you need a job?
I need a job. Mwen bezwen travay. I need a job. I need a job. I need to make some money. I need to make some money. You need to make some money. Mwen bezwen fè l'argent. Mwen bezwen fè l'argent. Oh, mwen bezwen fè l'argent. I need to make some money. You need to make some money. I need to make some money. Oh, oh. Mwen bezwen fè l'argent. Mwen bezwen fè l'argent. I need to make some money. You need to make some money too. C'était 14 expressions anglaises. Ou Bezwen Konnen pour qu'a fait pwogre. Surtout, tu fait exercice ensemble avec moi. Ou tu apprends. Ou tu danser ensemble. Ou tu danser ensemble. Et qu'on y a, on va songer. Expression ça yo. Pour l'arriver en côté. Pour chaque pas prendre la route. Est-ce que camper? Non, pas camper. À la prochaine occasion pour une autre vidéo.